Austatud Riigikogu, alustame päeval, mil igal väikses käharpeas juba salmid ammu reas oma selle hooaja viimast istungit. Täpsemalt Riigikogu täiskogu 6. istungjärgu 12. töönädala 4. päevast istungit. Ja nagu ikka sellistel puhkudel, kui me alustame tööpäeva, on meil võimalik igal ühel üle anda arupärimisi ja eelnõusid. Palun, Eerik-Niiles Kross. Ja hea juhataja, head kolleegid, aasta kõige pimedamal päeval üks väga kurb arupärimine. Eile me kuulasime peaministrit siin infotunnis, kus ta tõrkus mõistmast, et Vene propagandat edastav telekanal Pervõi Privatiski kanal on Eesti inforuumis küllalt ohtlik mängija. Ja oleme talle andnud korduvalt võimalusi tunnistada, et võib-olla ei ole väga tark mõte Eesti riigi raha ja avaliku raha selles kanalisse eraldada ja veelgi nende tegevust võimendada, eriti arvestades, et meil on olemas ETV+, mille nii avamise kui ka tegevuse vastu PBK on võidelnud kogu aeg koos seal esinevate keskerakondlastega. Ja selle tõttu oleme sunnitud, ma usun, 21 Reformierakonna fraktsiooni liikme poolt peaministrile esitama arupärimise vormis mõned küsimused. Ja need on sellised. Kas te peate ka pärast rea uuringu tulemuste avaldamist, mis tõendavad, et PBK edastab Eesti julgeoleku huvidele vastukäivaid Vene Föderatsiooni välispoliitilisi sõnumeid õigeks riigi ja kohaliku omavalitsuse raha kulutamist sellele kanalile? Teiseks, kui peate, siis milliste argumentidega? Eriti arvestades, et aastatel 2014 ja 2015 kontentanalüüs näitab, et PBK-s edastatakse identseid sõnumeid Vene riigitelevisioonis edastatavate sõnumitega. Kuna mu sai aeg läbi, siis kõike seda tarka juttu saate te lugeda. Loodame, et see levib ka vaatamata sellele, et suure tõenäosusega meie armas juhatus saadab selle meile tagasi, nagu tal on kombeks ebamugavate arupärimiste puhul. Aitäh! Järgmisena palun Henn Põlluaas. Head kolleegid, ma soovitan siiski kuulata, sest et täna on sellel tähelepanu kellal veidi Aisa kella Helina hääl, nii et kuulake, mida kolleegid räägivad. Henn Põlluaas, palun. Lugupeetud eesistuja, lugupeetud kolleegid, esitan konservatiivse rahvaerakonna kõigi 7 saadiku nimel arupärimise peaminister Jüri Ratasele. Nimelt teatas Eesti eri esindaja Euroopa Liidu juures diplomaat Matti Maasikas, et Eesti on pärast Suurbritannia lahkumist Euroopa Liidust nõus suurendama oma osamakseid Euroopa Liidu eelarvesse. Samal ajal me teame, et Euroopa Liit vähendab rahandusministeeriumi hinnangul Eestile makstavaid toetusi cirka 40% ja me saame juba täna oluliselt meie põllumehed, oluliselt väiksemaid põllumajandustoetusi kui Euroopa nii nimetatud vanad riigid. Et sellise tendentsiga me võime jõuda sellisesse faasi, kus Euroopa Liidu liikmelisus ei ole meile enam majanduslikult kasulik. Lisaks kõigele kuulub selliste kohustuste võtmine mitte valitsuse, vaid Riigikogu pädevusse ja seetõttu on siin tegemist täiesti otsese võimude lahususe printsiibi rikkumisega. Ja meil ongi mitmeid küsimusi. Kus sai Matti Maasikas volitused kõneleda Eesti nimel? Kas valitsus on arutanud antud küsimust ja kas tegemist on valitsuse seisukohaga? Ja kui on, siis kus võtab valitsus volitused selliste seisukohtade avaldamiseks ja kas sellel teemal on edastatud vastav põhimõtteline nõusolek juba ka Euroopa Liidu instantsidele?
Kui ei ole tegemist valitsuse seisukohaga, kas siis on tegemist välisministeeriumi ja tema esindajate omavoliga ja riigist ja valitsusest sõltumatu poliitika ajamisega? Ja üks küsimus on veel, mida te kuulete siis, kui loodetavasti see arupärimine jõuab siia saali tagasi ja peaminister tuleb ja vastab meile. Aitäh! Rohkem soove ei ole. Riigikogu juhatuse nimel olen vastu võtnud kaks arupärimist ja loomulikult juhatus otsustab nende edasise menetlemise vastavalt meie kodu- ja töökorra seadusele. Nüüd on aeg teha kohaloleku kontroll. Kohaloleku kontroll. Kohale registreeris 83 Riigikogu liiget, puudub hetkel 18 Riigikogu liiget. Head kolleegid, saame minna tänase päevakorra juurde. Päevakorras on meil üks punkt, milleks on Vabariigi Valitsus algatatud maakatastri seaduse, maapõueseaduse ja ruumiandmete seaduse muutmise seaduse eelnõu 533 SE ja selle kolmas lugemine. Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste soovi ei ole, millest tulenevalt saame minna lõpphääletuse ettevalmistamise juurde. Head kolleegid, kas me võime minna hääletuse juurde? Vastuväiteid ei ole. Panen teie ette lõpphääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku, milleks on võtta vastu Vabariigi Valitsus algatatud maakatastri seaduse, maapõue seaduse ja ruumiandmete seaduse muutmise seaduse eelnõu 533 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu poolt oli 78 Riigikogu liiget, vastu 7, erapooletuid ei olnud. See eelnõu Vabariigi Valitsuse algatud maakatastri seaduse, maapõue seaduse ja ruumiandmete seaduse muutmisseaduse eelnõu on seadusena vastu võetud. Head kolleegid, sellega on meie tänane päevakord lõppenud.